Hey. Njani guys? I hope everyone is doing okay. As for me, I am perfectly fine and excited. Episode 30, I am very much excited. Okay, so before singing, please share, subscribe, like and comment. Uthi lingqugquzele phela lami ukuthi ngibe le ntshukuntshu yokuyolenza lama-videos ku-YouTube and ngani sengithanda i-YouTube more than Facebook and stuff. So yes, sisaselapho. And le nto yeni leyo ukuthi libe njalo ukuthi i-face yami ngani chayiwe angiyithandi. I don't like it at all. But anyway, we are not there. And okunye futhi ngicela lifake imbono yenu comment section apha lama-topics elifuna ukuthi siwakhave. And please don't forget to subscribe and like and share and comment. All right, so our topic today, ngifuna sike sithi uhlehla mbijana. Sithi ukuhlehla mbijana, ngifuna sikhulume ngokuthi thina ezabantu and lapha ngigoqela konke omama labo baba, like siyathanda ukufixa into ezingafanga. Siyathanda so much ukufixa into ezingafanga. Like uthola umuntu sebhizi sefaki into zokuthi unanazi abo phela phana. Yona kahle into leyana yenzela ukuthi idliwa imanzi, mele ibe manzi. Nxa uyindoda nje ubona umfazi wakho yekho manzi obakwazi ukuthi hayi ayikho nje into yenzayo, not even like ayikho nje into yenzayo. Umfazi nxa ewufila sivele kahle liwelelana mele abe manzi. Lokho ukuthi uthiwa uwomile njani hayi, mina lokuthi mbani wabuya le ndaba lokuthi hayi umuntu ongumama mele awome ngaphansi ukuthi kube adleke. Hayi guys, ayisikho lokho. Ekelani ukufaka izinto zokuthi wathiwathi yena ibe tight. Yizo ezinye izinto ezifaka i-cancer zona lezandi. But then kulokunye lokhano okunathwayo like ontolwane, ama-cloves. Into ongayenza wena nje ukuthi iyenza umzimba wakho uchise, not ukuthi unanazi wakho abe tight. Hayi, into leyana vele enjoywa imanzi. Lo watshela abantu wathi ayimela ngibe manzi, hayi mina angikwazi but ayisisho. Umama ama-cancer esibeletho ayasibulala kakhulu. So zamani ukuthi lingane liyamisa mbijana ukufaka izinto eziningi ngaphansi ngale. Yes, siyakwazi ukuthi emandulo kwakunjalo nje, kodwa akusafani khathesi lemandulo, seku-different kakhulu kuzwayo. Alright, ngiyathi gaga lapha nje sengibuya kubaba lo. Asiyekeleni ukuzama ukulungisa futhi ilokhuzaneni yakho ingela problem. Ayila problem, izimela kahle, uyaphakisa ukuchitha, aso problem leyo. I think into ehluphayo i-pressure nje leyana ukuthi nxa ngingaphangisa ukuchitha uzathiwa ngileqhude. Hayi, akutsho ukuthi uleqhude wena laphana. Ukuphangisa ukuchitha kutsho ukuthi uyamfilela umuntu wakho omnandi, yabo. Umuntu wakho omnandi, so vele awudingi ukuthi ucatsha wona ukuthi yeye kunjani. And lakho futhi lapha ngizaphunga ukuthi ga futhi ngithi ga ngithi njalo, because zonke siyazi into engikhuluma ngayo. And lakho futhi okunye nje, nxa ufuna ukuthi ube ngane uyalasta, uyanatha ama-herbs wona lawa ayevela enathwa ngabokhulu, not into zokufaka. Yekelani ukufaka guys, yekelani ukufaka. Yazi ukuthi liyafelwa yibudoda lesasebancane ngendaba zokuthi kuthiwa ugcotsha ikhongo dust, ufaka into lena iyangaphi yona nxa ingena lapha, iyangaphi? Ifika phakathi imotshe ini lana. Into kumele liyinanzelele lana, lihlale lizibuze lapho ukuthi
into leso nxa ngiyisebenzisa so in the long run izangiphatha njani. Kufana nje lokudla okunye okuthiwa ungakudli kakhulu, same as that. Nxa ufuna ukuthi ube ngani uyalasta isikhathi, natha ama-cloves kuthiwa yini, umvusankuzu whatsoever, khona lokho kuyizinto okwakuvele kusetshenziswa ngabadala kudala lakudala. Lokho okunye phela sokuthutsha khathesi. So izinto ezibulala abantu zona lezi, umuntu engena 40 umuntu vele ngasakwanisi lutho. Ngenxa yezinto zona lezi elizifaka phakathi khonapho, lizifaka i-pressure njengekhoyo. Into leyo i-right. Wena inatha izinto zokuthi uyalasta long, not ukugcoba izinto zokuthi uyalasta long. Hayi, nathi izinto zokuthi uyakwanisa nje ukuphusha for isikhathinyana, since wena ule fear yokuthi kuzathiwa uyinkukhu, uliqhude. Hey lina 1 minute noodles, akulaza 1 minute noodles. Umuntu nxa ekufila uyakufila. Wena nxa ule problem yokuthi umuntu uyakufila zindaba zakho lapho. Kumele lijwayelana lo muntu wakho, lijwayelane imbaye labe seli-right. Kaba ngasela ama 1 minute noodles lawo. Yeke ladies, laniyekelani ukufaka kakhulu ama-cinnamon. Yekelani ukunatha ama-cinnamon alochago lama-cloves. Shiyanani lakho khona lokho. Shiyanani lakho, kulimaza abantwana. Anyway, all right. Thank you very much for joining me, and I love you so much. Don't forget to ngiyaphenduka.